PNTL detein sidadaun ida iha área Kampung Baru, tanba deskonfia taa kanek joven na'in-rua. Komandu PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, kazu arma branka ne'ebé akontese iha área Kampung Baru, Aldeia 04, Suku Comoro, tanba autór hanesan aman lori subar nia oan husi família iha Mascarenhas, no labarik nia tiun na'in-rua, tuir ba Kampung Baru, hodi foti fali labarik, maibé to'o iha Kampung Baru, mosu dezentendimentu entre labarik nia aman ho tiun na'in-rua ne'e, hodi rezulta tiun na'in-rua hetan taa. Iha mós kazu arma brankas ne'ebé mak akontese iha Aldeia 04 Setembru iha Kampung Baru. Kazu ne'e akontese tanba ita-nia lezadu sira husi Mascarenhas atu bá iha Kampung Baru, bá suspeitu ninia uma, hodi foti sira-nia sobriñu, para atu lori fali mai hodi eskola tanba durante ne'e lezadu sira maka hakiak sira-nia sobriñu ne'e to'o boot. Tanba sira-nia sobriñu ne'e, aman rasik maka suspeitu. Aman rasik maka suspeitu. Entaun lezadu sira to'o iha Kampung Baru, atu husu lisensa para tama uma atu foti sira-nia sobriñu mai fali iha Mascarenhas, suspeitu la aseita, la hatán, entaun sira halo konfronta uitoan ho liafuan, suspeitu foti katana, taa ba iha ita-nia lezadu na'in-rua, ida taa iha kotuk laran, i lezadu ida fali taa iha ulun, matan-fuku, no mós sulin sai raan maka'as. Tanba ne'e maka suspeitu sira, iha momentu ne'ebá suspeitu sira mós hakilar ba joven sira ne'ebé maka hela iha bairru laran, sai hodi baku likus lezadu na'in-rua ne'e. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Eskuadra Dom Aleixo asegura autór hanesan aman ho inisiál IC iha sela detensaun Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku, no vítima na'in-rua ne'ebé hetan taa husi suspeitu halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no labarik ki'ik refere iha hela suspeitu nia uma. João Carlos Tomás Soares, GMN.